한덕기 라이브 세션 다라마판다 세라보는 토이바 서지부기 노모 판바 하우드나 세라보는 토이바시다 남이 빠시다 레이버 강리잡 아야마나 마트와이다 농아이다바 마 파오레 아이베디 타시가 노모 판바 세라보가 분진바지 농따다 아니 분바시다 타시 놈이 워르가디 아이코이보 마탕기 놈이 또웨나 서번지 놈이 세라보다보도 이라이도 왜나 나오버나 파라바라 가이다나 칸바 양나래요 타시드들이 세랑 냉다버니나 아르마시 에코나 가입다 싱네버 레이범 독대 마람디 아유키 뽕 taruka minit yang kini toiga second kuntraga tarukta loigret thasugi khasigi pungbamje loigra baneba ayu pung taruk minit yang kini toi aduga second kuntra tarukta loigra bane adurdi charawi thorang tawdana thongdana thakdana manuda lai khoramna tawba matam da kaitan nan de ayu ngata loigra bane adi amana sabonji nemisi tanabane minen hari jasi lale sidi pula lale tatnaba numise masidi sagonji numit haibasidi tatnari si lamta thane lamta thasidane ma sagonji tatnari si aduga noma panba hawgarbanina noma panba sidadi tatnaba numise nomai jinga ningthau kaba ani si tatnabani sajibu gidi nomai jinga ningthau kaba ga tatnabani maramaduna sajibu haibase he ayukto sajibu gi ayukto madugi nongyai sabuk lonbada mamangi nongyai sabuk lonbado maduda lamta loigrabani adagi sagonjengi pungbam haibasi changakpasidi tanadreya sajiudadi nomaijinga ningthau kabaga tanabane aduna sagonje numita cheragado ise tanabani haibadi pula lale tanaba taba matamdadi sana konuna sei khudingi tanaba samidana handaki cheragpasidadi tanaba samnabagi maram sule leitre maramdi nomaijinga ningthau kabaga tanaban ana kaimta singnaba leitana leibak miyamna nungaina yaifana sinungsana leinanaba laitung lena punamak pukja hounanaba nungaina seraubiu haidana na konu maigedagi aina punoki mahut silaga aina maisu purelabagi maigedagi aina jaibak mayang yamphamda hepta singnabidana yaifabagi mathakta yaifaba oidana yaifana nungaina seraubiu haidana mayamda aina yaipa paujin pijari